Ekipa futsal feto Axi manán ekipa feto Raila ho skor 4 a 1 iha kontinuasaun jogu amizade 16 Everywhere iha loron daruak. Ekipa futsal feto Axi nu'udar ekipa forte iha jogu amizade 16 Everywhere iha loron daruak, hafoin halakon ekipa futsal feto Raila ho skor 4 a 1. Iha jogu amizade loron daruak nian, ekipa futsal feto Axi sai nafatin sasidik ida ba ekipa futsal Raila, ne'ebé labele hatudu sira-nia armonia jogu furak iha kompetisaun futsal jogu amizade ba loron daruak nian. Iha jogu primeira parte foin hahú, ho sentru bola ekipa Axi nia avansadu hatama kedan golu ba ekipa Raila nia rede. Ho situasaun ne'e aumenta tan enerjia ba ekipa Axi, hodi hatudu sira-nia performa furak iha jogu loron daruak nian. Jogu furak husi ekipa rua ne'ebé atrai amante futeból sira ho jogu furak liuhusi pasajen-pasajen kapás, maibé ekipa Raila labele duni ekipa Axi nia golu. No tenke hi'it liman tanba to'o jogu termina ekipa Axi ukun ho skor 4 a 1. Rezultadu jogu amizade 16 Everywhere loron daruak nian, iha jogu parte feto ekipa Axi manán ekipa Raila ho skor 4 a 1, ekipa 16 Everywhere manán ekipa Cristal ho skor 4 a 1, ekipa CPS 18 lakon ho ekipa SJO 16 ho skor 2 a 3. No iha parte mane nian ekipa SP 20 manán ekipa Cristal ho skor 6 a 4. Ekipa CPS 18 manán ekipa SJO 16 ho skor 4 a 1. Ekipa Axi manán ekipa Raila ho skor 7 a 1. No ekipa mane 16 Everywhere lakon ho ekipa Cristal ho skor 3 a 4. Jogu amizade 16 Everywhere sei kontinua jogu iha domingu fim de semana ne'e, hafoin ne'e deskansa no kontinua hikas iha sesta semana oin. Prolta Zavana, Matias Eli, GMN.